Nah, ini ingatakanlah. Apabila kita basodakoh atawa bahadiah, jangan talalu banyak dan jangan talalu sadikit. Ingatakanlah, oh, dangarakan barataan lalakian. Babinian sudah ulun padahakan jelas banar hari Ahad tadi. Apabila handak bahadiah, jangan dipaksaakan. Apabila kita sadikit, jangan manuruti urang nang banyak. Pabila kita banyak, jangan manuruti urang nang sadikit. Urang tah banyak harta, basadakah jangan manuruti saparti urang nang sadikit bisi. Urang nang sadikit bisi, jangan manuruti sadakah urang nang banyak bisi. Hokon tautang-utang, hokon tajual rumah, hokon tajual pahumaan, hokon basarakan laki bini. Kemudian sesudah nisfu Sa'ban, kita akan mendapati bulan nang sangat mulia, bulan kita, yaitu Ramadan. Bagaimana disebutkan oleh Rasulullah SAW, "Ramadan syahru ummati." Ramadan itu memang bulan gasan umat, gasan kita, kita ampunnya. Nah, kada gampangan lamun sudah git kita jua ampunnya, ayo isii, ambil nang kabaikan di dalamnya git saurang. Model kaya bini, tabini saurang, ayo cium, paluk, hantup, rujuk, ayo situ tikin. Atau ambah sudah saurang ampunnya, Ramadan syahru ummati. Ramadan tu bulan umatku, kita ampunnya. Habis ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum masuk Ramadan, pas akhir Sya'ban, beliau naik di atas mimbar membaca khutbah. "Ayyuhan nas, saudara-saudara, qad adhallakum syahrun azim." Sungguhnya sebentar lagi akan menaungi kepada kamu semua bulan yang sangat besar. Syahrun mubarak, bulan yang penuh tiap detik-detiknya itu Allah menurunkan kebaikan. Fihi Lailatul Qadar, di dalamnya Lailatul Qadar khairun min alfi syahr, lebih baik daripada ibadah 1000 bulan. Di dalam Ramadan itu, pabila sebulanan. Ulama itu ada nang tanggal 1 Ramadan melihat Jibril turun lawan malaikat. Ada nang rahatan inya tarawih melihat Jibril turun, lalu inya mambulik-buliki Lailatul Qadar, tanazzalul malaikatu warruh, inya melihat turun. Jadi kada tentu nang di pahabisan 21, 23, 25, 27, 29 tu belum tentu. Jadi mulai awal Ramadan sudah itu. Kada tentu di mana. Nah, ini sudah di dalam kitab Risalah Nuruniyah semalam disebutkan kenapa jadi akhfa Lailatul Qadar fi Ramadan au fi sanah, supaya kita ijtihad terus mahadangnya itu setiap itu ada semalam. Kenapa jadi diikhfakan, disamarakan Lailatul Qadar di dalam bulan Ramadan menurut nang di dalam kaul bulan Ramadan, supaya sebulanan tu kita menjaga. Kenapa wali-wali jadi disembunyikan di golongan orang Islam? Supaya kita sama hormat menghormat kepada orang bersyahadat. Apabila orang mengucap dua kalimat syahadat, kita hormat. Bini kita mengucap dua kalimat syahadat, kita hormat. Si bini menghormat laki karena laki ini syahadat jua. Si anak menghormat uma bapanya karena uma bapanya bersyahadat. Si uma bapa menghormat pulang lawan anak karena juga bersyahadat. Apakah rumah tangga itu kacau? Tidak, asal ingat. Kalu nang kegilaannya ini nang sulit diobati, kada ingat. Urang kada ingat tu gilaan kada? Ini pantang syahadatnya dong. Itu nang jadi diikhfakan wali-wali itu fil muslimin, wa akhfa awliya'ahu fil muslimin. Ya kalu lah, supaya likai yu'azzimu wahidun wahidan, ba'duhum ba'dan, wa yahtarimu ba'duhum ba'dan, wa yuhsinudzan ba'duhum li ba'din. Itu semuanya itu tadi sudah di dalam Risalah Nuraniyah, manakah kitabnya ini, di manakah andaknya, salahnya. Ya kada dibaca lagi, jadi jarang terungkai. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan akan puasa di bulan Ramadan itu fardu, dan ibadah tarawih pada waktu malamnya itu sunat. Siapa mengerja ibadah sesuatu kebaikan, artinya siapa mengerjakan ibadah sunat di dalam bulan Ramadan, adalah ia pahala diberi sama lawan pahala kewajiban di bulan lain. Siapa mengerja kewajiban bulan Ramadan, sama lawan mengerjakan kewajiban di bulan lain 70 kali. Jadi, kita baca huruf Fatihah dalam sembahyang wajib di bulan Ramadan, itu gandanya itu sama dengan 70 huruf kita baca. Pokoknya, seluruh kebaikan di bulan Ramadan, apabila nang wajib digandakan 70 ganda, nang sunat digandakan seperti nang wajib. Ini bulan kita bujur-bujur. Nah, jadi kalau urang sudah mangarti itu, cukup aja bacari dunia, 11 bulan buntung ai. Dari Syawal kita bacari sampai ka Sya'ban. Ramadan jangan lagi bacari, badagang, bausaha, jangan. Kita ibadah aja samunyaannya, manyukuri, mamakan nang dicari 11 bulan. 11 bulan bacari, sabulan dimakan, balabihan aja. Cuma kita ini itu pang karena jahil lawan nafsu itu tadi kada kawa diatasi, malah bulan Ramadan bahimat badagang. Nih, ini singhaja kita sampaiakan supaya kita tahu. Terserah handak mangarjaakan atau kada, terserah, tapi kita musti manyampaiakan. Kita tidak takut manyampaiakan ini. Manyampaiakan aja siapa takut, model tukang pos tah maanjurakan surat, isi surat nang biasanya urang bakalahian, nya asal nyampaiakan aja, nang bakalahi kan urang. Nyampaiakan aja. Coba pikir, kita umur sudah tuha, dunia sudah tuha. Ya kalo, fitnah sudah banyak, peperangan terus-terusan. Ya kalo, riba saling banyakan, perbuatan macam-macam sudah kada kawa dibaca lagi. Hah? Tinggal lagi kita ini apakah kawa mangurangi mangarja dunia sebulan di dalam satahun. 11 bulan kita bausaha badagang, stop sebulan itu dulu. Spesial mamakan, mamakai nang digawi 11 bulan. Khusus ibadah aja, baca Quran kah, nuntut ilmu kah, tafakkur kah, nadhar kah, muraqabah kah, musyahadah kah. Ya kah? Guring-guring jua, tapi niatnya guring. Ha? Guring pertama disuruh Tuhan jua guring. Nang kadua supaya nampak ayat Tuhan. Sebab guring tu ayat Tuhan jua, min ayatihi manamukum. Manamukum. Handak marasai tajalli mumit. Kita kalu guring Tuhan tajalli mumit. Iya nang jadi kita tu kaya mati. Pak bangun tajalli muhyi. Jadi handak mumit tarasai, muhyi tarasai. Ni nang ikam nang kaya ini nang karewet-karewet ni tajalli muhyi. Ikam kada marasa. Ya kada ta'alluq muhyi kepada kita, kita kada bakal hidup. Karena ditaklukinya oleh muhyi, bukan hayat. Muhyi, bukan hayat. Zatnya itu nah, nang mentakluki dengan hayatnya, lalu kita ini hidup. Matinya hidup kita ini mazhar aja bagi hidup Tuhan. Karena ditakluki oleh zatul hayy itu tadi. Nang marasa ya arif billah, nang kada marasa kira-kira alif sapupu dulah. Inilah, mudah-mudahan tadahulu pondokan, maamalakan pondokan setahunan kada bacari inya. Ibadat aja ya kalo, sampai habib-habib nang datang di Hadramaut, sidin itu datang kamari, bingung ujar sidin, urang sini qanaah banar hidup. Unda lihat majlis ini siang malam banyak urangnya, kada talihat bacari, pabila inya bacari. Nang kaitu kah cukup, memang nang kaitu urang sini, tetapi bacari pondokannya. Pondokannya. Mbahnya mau pang urang Nagara mahambarakan wadinya. Wadi tahu wadi? Ija. Bujur ya, mun malihat pondokan ini, nitu-nitu jua urang datangan ya kalo. Nang ribu-ribu itu kan Darussalam kemarin mengaji siang malam ya kalo. Nang menyambut Habib di sini ya kalo, Habib turun, Habib naik. Coba urang kampungnya, hanya tapi ada urang bacari jua. Urang bacari jua, ada nang kada sampat bersama Habib. Urang kampung, pondokan, ya Allah, diberaknya sidin. Dihadangi terus. Karena apa? Dunia kadada di hatinya, pondokan. Kita karena dunia sudah mulai abah kita, kai kita dunia, sampai ka kitanya, itulah menjadi kita tu jauh daripada orang soleh. Ringkasnya, selama dunia ada di hati kita, kita itu dijauhkan Allah daripada rahmatnya. Di antara rahmat Allah yaitu orang soleh. Orang soleh itu rahmat Allah. Kalau kita dunia ada di hati, dijauhkan daripada orang soleh. Merasa rasa kada wani lah, rasa supan, rasa kotor, rasa rigat. Pokoknya kita itu segan lah bertemu mereka, segan mendekati mereka. Kita sendiri sudah merasa handak bajauh tu, asa kada nyaman. Mun mereka itu memaraki kita, asa kepanasan tu pang. Bapikir handak bajauh aja satumat aja. Bingung orang jauh-jauh nitu datang, uma artinya nang kaya ini pabila inya bacari, orang memang orang ni gasan cariannya. Nang bujur-bujur tawakal bujur-bujurnya nah, pondokannya, nang kampungnya jua. Kada gampangan pondokan tu sampai maanjurakan ka lapangan terbang, pondokan jua nang hibak. Pabila pondokan tu nukar motor ka lapangan situ, begeteng kenang. Bingung. Tahu lagi ya. Oh, tentara apel melihat motor kita datang, situ sini dibebasakannya, bubarakannya apel. Cobaan, ya kanya kalau dibubarakannya kaya apa kah sapa? Ternyata kada bubar ai. Ternyata ada. Napa dapat serangannya? Buhan baah-baah sekumpul ni datang. Masya Allah. Kalau tamu telah naik ke rumah kita, lalu turun, Allah Ta'ala beimbai. Begitu inya keluar dari rumah, Allah Ta'ala itu menyatakan bahwasanya urang sarumahan itu kada badosa lagi sarumahan. Nah, itu. Kalau tamu itu naik sebelah batis saja naik ke rumah kita, Tuhan menulis kita cagarnya sugih. Ini tamu nang kada dikiau-kiau nih. Amun dikiau tu ngarannya baulah-ulah, diakalani. Ini kada nang kada dikiau-kiau, tak inya handak datang, nah iya tah. Itu rezeki cagarnya sugih, cagarnya, cagarnya. Kadanya nang situ sini pang. Pabilanya bulik, nah tah bersih sarumahan. Bagawi pulang dosa, datang pulang tamu, habis pulang. Tapi lamun rumahnya memang panasan, diundang tamu tanaik ke rumah, ya tetamunya baalasan kada kawa. Ah, ini mun dasar panasan tah rumah tu tah. Mun dasar dinginan ikam diusir tah, wani menunggui batatang hari. Mun dadalas mati di sia. Ujar. Nah, itu tah sedikit aku memadahakan, apakah bangunan rumah kita itu duit panas, ataukah duit dingin, ataukah duit seperti es? Dingin banar. Itunya, situ hati urang lalu kan kadang-kadang mintu teh. Ya Allah lah. Kita aja di rumah kadang-kadang nyaman di dapur daripada di luar. Berarti ada duit nang diulah di luar tu tapanas dari kita di dapur. Ada nang nyaman terus di mana aja, babaya baandak kepala guring. Nah, itu dasar pangguring ngarannya. Wa huwa syahrus sabar. Ujar Rasulullah baca khutbah, bulan Ramadan itu bulan sabar. Nah, bulan sabar. Mbah, oh, tahan kada makan, kada mamam. Saharian makan kada, mamam kada. Biar kayamapa limbah subuh nitu arinya ujan. Biar kayamapa misalnya anu, apa ngarannya, antena. Inggih lah, tapi ngaran urang sabar. Ih, kaina haja dulu nang lah, bauntung-untung lah, mudahan panjang umur haja. Kaina mun urang mancatuk daun, kita catuk jua lah. Nah, itu lah wali lah. Wali ni tahu kah? Buktinya wali-wali nang ada tu bakas siapa? Bakas inya, wa min thamaratiz zakar. Wali ni tahu kah ikam? Sayangi, jangan diapa-apai, kasihan. Wali ni pusut-pusut aja. Jangan disakiti, dihibur aja wali ni. Dihibur. Itu aja. Artinya asal wali. Yo, Nabi Adam ya kanya kada bisa ini, kada bisa ini dimapa Siti Hawa? Mapa handak balian anak? Ada harat banar tahu lah nih. Nih harat nih kepala wisa. Kalau urang dipatuk ular, kalau dipatuk tadung, kenapa kalah? Pokoknya menyatu kita basambunyi satumat, japayakan butuh, kapala butuh dah, lawan tangan nih bajapayakan, tapakakan bujur wisa itu hilang wisanya. Oh, itu gin laki-laki nih, apalagi nih itu kapalanya sapuakan itu nah. Itu wisa tuh hilang bujur. Ular tuh munnya mamatuk biru ja kalu guru. Kita nih munnya mamatuk gonol parut. Anu wisanya harat banar. Kalau wisa. Tadungnya harat banar tadung. Minum banyu dulu jua. Kita pembacaan sore, insya Allah ta'ala.